polisi pelaku Malaysia sudah dinonaktifkan. Kerana mereka terlibat dalam isu menceludup masuk pekerja Bangladesh ke Malaysia secara haram. Malaysia is not Malaysian anymore, it's Bangladesh. Aku setuju dengan Indonesia yang menggelarkan kita Meladesh. Penembak imigran Indonesia di Malaysia sudah dinonaktifkan. Dubes Indonesia Hermono menyoroti standar ganda tenaga kerja di Malaysia, di mana tenaga kerja mendokumented dikriminalisasi sedangkan perusahaan yang mempekerjakan tak pernah dihukum. Di sisi lain, warga negara Malaysia ingin menghentikan tenaga kerja dari Indonesia. Kini akibatnya Malaysia dipenuhi pendatang asing utamanya dari Bangladesh. Banyak yang menganggap negara mereka tak lagi seperti Malaysia. Di situ suasana itu ada penembakan. Ya, ini aduh, ya ini agak pekah waktu itu, Pak. Agak pekah, ya, tapi Pak Prabowo sudah bilang, loh, ini hal-hal ini kita akan selesaikan, ya. Dan saya baca tadi pagi polisi pelaku Malaysia sudah dinonaktifkan. Si penembak itu sudah akan diperiksa dan So memang ada satu skandal besar dari segi pembawaan pekerja migran di Malaysia. Hari ini pekerja Bangladesh berlaku pada hari Sabtu lah. Ini satu presiden. Selalunya kes tak berlaku pada hari Sabtu. Tetapi mahkamah mengarahkan kes hari ini didengar pada hari Sabtu kerana begitu marah kerana kes telah ditangguh beberapa kali, banyak kali, dan mangsanya adalah pekerja migran yang dibawa ke negara ini, di mana bila mereka datang ke negara ini tak ada kepekerjaan. So memang ada satu skandal besar dari segi pembawaan pekerja migran di Malaysia. Kita tahu baru-baru ini di Bangladesh, kerajaan Bangladesh sudah berubah. Ada kepimpinan baru di Bangladesh. Mereka ada buat satu desakan untuk Malaysia menghantar 2 orang ejen dari Malaysia balik ke Bangladesh. Kerana mereka terlibat dalam isu menceludup masuk pekerja Bangladesh ke Malaysia secara haram. So saya ingat itu satu dakwaan yang cukup serius lah. So kes hari ini, walaupun dalam kes ini banyak pekerja pada awalnya file kes lepas tu tarik kes, ada 5 pekerja di mana kes ini masih berlarutan, berterusan. Dan hari ini nasib baik kes ini telah berjalan. Dan apa yang mereka minta adalah pampasan, tetapi pampasan yang mereka akan dapat itu tak cukup sebenarnya. Dan kita meminta kerajaan Malaysia memastikan pekerja-pekerja yang menjadi mangsa ini diberikan kerja balik di employment, manakala majikan-majikan ini di blacklist dan tidak dibenarkan membuat kerja macam ini. Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Keputusan Malaysia membatasi tenaga kerja Indonesia dan membuka pintu lebar-lebar tenaga kerja dari negara lain kini menuai penyesalan besar. Warga negara Bangladesh merupakan yang tertinggi sekali. Kita tengok tanah-tanah kepunyaan orang Melayu dan kaum pribumi mengecil. Keputusan Malaysia membatasi tenaga kerja Indonesia dan membuka pintu lebar-lebar tenaga kerja dari negara lain kini menuai penyesalan besar. Banyak laporan mengenai kelakuan tenaga kerja Bangladesh yang meresahkan membuat warga Malaysia gerah. Warga Bangladesh dikenal kurang disiplin dan kurang beradaptasi dengan budaya setempat. Hal ini berbeda dengan tenaga kerja dari Indonesia. Tenaga kerja Indonesia kini beralih ke negara lain dan ini membuat Malaysia menyesal. Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Ini sekaligus akan mengurangkan pelbagai masalah dan kerenah yang ditanggung kerajaan dan rakyat Malaysia dengan membenarkan pekerja Indonesia di negara ini. Sebagaimana Indonesia menggunakan haknya untuk menyenarai hitamkan beberapa rakyat Malaysia, Malaysia juga patut menggunakan haknya sebagai negara hos untuk tidak lagi membenarkan rakyat Indonesia masuk ke sini untuk bekerja. Malaysia telah sekian lama menjadi lubuk bagi pekerja Indonesia mencari rezeki, namun kebanyakan daripada mereka dilihat tidak amanah, mencuri dan pengotor. Muda kita tak merempat seperti Indonesia. Kalau Indonesia anak muda dia bagus, dia tak keluar negara untuk cari kerja. Gojek hanya untuk orang miskin seperti di Jakarta. Hang tu tengok Jakarta semata, pergi tengok seluruh Indonesia lepas tu bandingkan balik dengan Malaysia.
Kita cakap pasal Jakarta bang. Kita cakap pasal Jakarta. Dia seumpama macam kau suruh cakap pasal KL, lepas tu kau suruh tengok satu Malaysia, termasuk Sabah, Sarawak, lepas tu negeri-negeri yang kadang-kadang jalan pun tak siap. Dan setiap negeri ada je kawasan-kawasan pedalaman yang orang dia hidup susah. Kira lah, sekaya mana pun negara tu, masih ada wujudnya orang miskin. Jepun ke, Korea ke, Australia ke, New Zealand ke, mana-mana negara yang konon-kononnya kaya, dekat kawasan pedalaman tu pun banyak orang miskin. Bukan tu je, homeless pun banyak, yang tak ada rumah, tak ada tempat tinggal. Saya bercakap pasal Jakarta, Indonesia, ibu negara Indonesia yang dah banyak berubah. Dan orang Indonesia pun banyak yang kaya-kaya ni. Korang tengok ni. Ni kereta Alza, nampak? Lawa kan Alza dia? Daihatsu Alza. Indonesia berubah disebabkan rakyat dia ramai merantau. Pergi ke negara luar, lepas tu bawa balik duit, masuk ke dalam negara. Kalau korang nak tahu, orang-orang Indonesia ni, kalau pergi ke money changer, diorang tukar USD weh. USD! Itulah masalah mata wang yang menjadikan kita berkasta. Seumpamanya kalau negara tu mata wang dia rendah, seumpama macam taraf dia rendah. Kalau mata wang tu tinggi, konon-konon negara tu taraf dia tinggi. Tak semestinya gitu ya. Tak semestinya gitu. Itu sebab saya kata, negara Indonesia dah banyak berubah. Kalau pemimpin kita terlalu selesa, akhirnya negara kita ketinggalan abang. Kalau kita tengok sekarang ni, kita mempunyai sehingga 15 Februari baru-baru ni, tahun ini, kita mempunyai seramai 2,123,049 orang pekerja asing yang berdaftar di Malaysia. Ini yang berdaftar. 5 ini tercatat ada 75 kasus penembakan. Terminologi Indon di Malaysia itu sangat keji, sangat diskriminatif. Banyak sekali pekerja kita khususnya di sektor rumah tangga tidak dibayar bertahun-tahun. Pemerhati menyifatkan kelantangan Hermono menyalahkan Malaysia sangat biadab. Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Pemerintah Malaysia mendeportasi ratusan pekerja migran Indonesia. Nampak banyak pekerja Bangladesh dari luar negara kerja di sini. Datang dari mana? Dari Bangladesh. Kasus penembakan bukan hal baru. Pekerja Indonesia kerap diremehkan dan diperlakukan tidak baik di sana. Mungkin mereka merasa lebih unggul dengan anggapan memiliki IQ tinggi serta ekonomi lebih kaya, sehingga semena-mena terhadap pekerja Indonesia. Mereka sombong mencari pekerja asing lain hingga akhirnya merekrut tenaga kerja Bangladesh. Kini Malaysia dipenuhi warga Asia Selatan, terasa asing bagi mereka sendiri. Pemerintah Malaysia mendeportasi ratusan pekerja migran Indonesia yang terjerat berbagai permasalahan hukum. Para pekerja migran mengaku tidak mendapat perlakuan yang baik selama menjalani hukuman di Malaysia. Perlakuan mereka tidak seperti warga negara kita Indonesia, tidak. Kalau sakit, yang saya merasakan sendiri, saya sakit demam selama 3-5 hari itu nggak dikasih obat sama sekali. Saya pernah minta obat sampai 3 kali saya minta obat nggak dikasih, malahan disuruh mandi. Kan nggak bisa orang lagi panas-panas disuruh mandi, takutnya demamnya ke dalam kan. Nah setelah dari situ saya bertanya lagi, saya minta obat nggak boleh dikasih. Ada obat tapi obat untuk orang gila, dia bilang kayak gitu. Ini bukan kasus yang baru ya. Setahu saya Migrant Care mencatat sejak tahun 2005 sampai 2025 ini tercatat ada 75 kasus penembakan terhadap pekerja migran Indonesia. Jadi kebanyakan mereka dituduh ya sebagai pelaku kriminal, sebagai indon. Kita tahu terminologi indon di Malaysia itu sangat keji, sangat diskriminatif, memandang negatif pada teman-teman pekerja migran Indonesia. Pemberhentian tenaga kerja dari Indonesia kini semakin nyata menampakkan penyesalan warga negara Malaysia. Kini Malaysia dihadapkan pada tenaga kerja dari Bangladesh yang kurang disiplin dalam penyesuaian budaya Malaysia. Saya sudah sampai Batu Pahar, kawan-kawan loya gurta sire, ekon kurmu jalan-jalan re, nanti buat lagi video re, nanti sudah balik lagi. Itu jalan borong t-shirt. Hari ini cikgu berada di Jalan Kuala Lumpur. Di sini memang tempat borong t-shirtnya. Kan nampak banyak pekerja Bangladesh dari luar negara kerja di sini. Datang dari mana? Dari Bangladesh.
Datang dari mana? Dalam Undang-Undang Imigresen, warga asing tidak dibenarkan kerja sebagai juruwang. Tapi ternyata, stesen minyak 7-Eleven banyak yang gajikan warga asing sebagai juruwang. Kebanyakan mereka ni bekerja shift malam. Jom kita tengok video ni sebagai bukti 7-Eleven menggajikan warga Bangladesh sebagai juruwang. Jom. Malaysia, dulu banyak pendatang dari Indonesia. Dan satu rumpun dengan Indonesia disebutnya Malaysia. Kini banyak pendatang dari Bangladesh. Tak heran banyak yang menyebut bukan dengan sebutan Malaysia akan tetapi dengan sebutan Malaides. Malaysia Bangladesh akibat banyaknya imigran dari Bangladesh.